Mang, beli, Mang. Mang. Beli, Mang. Mang, beli, Mang. Di sini, oi, Mang. Mang. Aku nak beli model. Ya beli. Yo, berapo? Es, es berapo es? Kau nak beli model nanyo es. Yo, samo es, bro. Oh, es 1000, es apo? Oh. Banyak es. Coklatos, coklatos. 3000 coklatos. Dah, aku ngisi bensin be seliter. Kau nanyo banyak-banyak makanan. Jangan sentuh aku! Jangan sentuh aku! Aku jijik! Aku jijik! Ayo lo, upil gua nih makan nih. Ayo lo, ayo lo. Aku jijik! Aku jijik sama Mas! Ayo lo, ayo lo. Jangan sentuh aku! Oh, Chan, Chan. Apo pulo? Apo yo aku museum tak katek gawe? Nyari mantan dalam museum. Ai, mano lah, eh? Bingung aku ni. Aku ni nembak cewek, dak pernah ini terus. Dak terimonyo terus. Mano lah kau ni? Kau nembak cewek, dapet terus dak? Dapet, ai. Ganteng cak ini. Oi, bener, Jan. Aku lah nyetil mak ini, mano dapet. Kau mak mano? Kau nak nembak? Iyo. Dosa pakai tembak, tembakan lagi sekarang. Mano? Kau bawa ke sini, konco ini nah. Lah, ah. Duit 2000. Pengen beli kopi, dapat dak setengah gelas, eh? Mang, kopi, Mang. 2000 dapat dak setengah gelas? Iyo, cak buntu nian itu, tau kan nian, kalau buntu sudah, Bang. Ayo. Bismillah, eh. Kurang manis, Mang, tambah gulo. Bentang lah beli di 2000, dienjuk gulo sedikit. Tinggal, awak beli setengah lah. Ah. Kemanisan, Mang. Tambah banyu, Mang. Alangke parah kali ini. Manisan, ah, dak lemak. Lanjut lah, jangan dak puas, eh, kau. Lanjut. Ngapo, ngapo, kurang apo kau? Hah? Kurang apo? Ini lah aku tambah gulo, aku tambah banyu, bukan setengah lagi, segelas itu. Lari lah, lari lah, lari lah. Halo, sayang. Men, kok nggak ada suaranya, men? Patah-patah lagi. Mungkin mau habis kuotanya. Oh, enggak lah. 10 giga, coy. Ah, boleh, boleh. Em. Halo, Yang. Yang. Mati, anjir. Sekarang aja dibilang udah habis. Kuota gua habis. Anjir. Beli, beli, beli. Beli kuota malam gini, di mana ya? Di Indomaret ada kali ya? Ondo, pado. Ah. Aku mak, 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 no. Hah? Kau nak lihat aku apa? Nah. Cak enak, eh? Mak, no. Bisa buat O. No, O. Nah, O-nyo. Oh, O. Aku mak nak buat O. Mak nak buat O. Hah? Buat O. Buat love. Heeh. Kau tuh sombeng. Terima kasih sudah menonton film ini dan jangan lupa bantu subscribe video ini dan juga tonton sampai selesai ya. Bantu untuk nonton sampai habis.